Mae o'n bwysig oherwydd dyn ni'n anen fel mae o'n effeithio ar y planed ac yr pobl ac yr fel pobman ac mae dyn ni anen helpu lot oherwydd does dim planed by ac mae na dyn ni anen helpu lot gymaint o dyn ni'n gallu i helpu'r planed a safio'r planed. Mae newid hinsawdd yn rhywbeth sy'n effeithio i'r planed ac ni. Mae'n wneud y tywydd i fod yn cynesaf ac mae'n wneud yr mynyddydd ia i meddalu. Ac wedyn, dyn ni hefyd mwy o dŵr yn y moroedd ac dydy hwnna ddim yn peth dda. Mae newid hinsawdd yn rhoi effaith ar y ddaear ac mae'n toddi mynydd ia ac sydd yn wneud lefel y môr dod fyny. Mae o'n effeithio ar y tywydd sydd yn wneud os mae o'n fel gaeaf a fydd o'n gallu fod yn heilog a fydd yr mynyddoedd rhyw yn gallu toddi. Dwi'n helpu adre hefo fel dyn ni'n algylchu lot ac dyn ni'n a wedyn dweud bocsiau fel cardboard, dyn ni'n ail-defnyddio heiniau i wneud crafft. Ac wedyn, dwi'n dweud i mam a dad fel rhoi'r golau i ffwrs i ddim gwastio trydan. Rydyn ni yn ailgylchu pethau rydyn ni ddim yn gallu ail-defnyddio, ond rhywbeth fel papur rydyn ni'n ail-defnyddio. Ac rydyn ni'n dweud pawb trwy gael off os ydym ni'n mynd adre, os ydym ni'n mynd i rhywle, a oherwydd rydyn ni ddim eisiau wastio electric. Da ni'n mynd am dro efo litr pic o fi, a da ni'n pic o fyny gyd o'r litr, ac da ni'n elgylchu o adre. Dwi'n planu lettuce a tomatoes, pethau fel yna, oherwydd dwi'n meddwl bydd o'n helpu yr environment. Dwi'n seiclo i'r ysgol gyda ffrind fi o'r enw Sky a da ni'n neud yn siŵr i ailgolchi a ail-defnyddio fel yoghurt pots i rhoi pethau crafft yn y fo.